A detail le zong phone tung live leu cin maw. Volunteer a ngai lel. Zani kisinte. Zani kisinte sa nuam zaw. Kihal deuh, kihal lai bo. Pasal tani a nung a ci tong pawle. Kisai deuh dan. 6 feet ma. Lam hong lak Gumpa ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. Huihpi guahpite hong daisak ding a, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Itna tawh a ang sung kei hong pom ciang, kilemna thu Kha Siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong kiplet zawh ciang, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding, hong itna khauh tatsat zo om nawn lo. Ka thei hi, amah in hong kem den ding, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Amen. Leitungah tu laitakin ah kim i pam ah lungkham sinkhamna haksatna hong om in ah mi khempeuh lungsim linglawng. Ahi zongin ah eite i lungmuanna pen Jesu in hong kem ding hi i lasak mah bangin ah, tua i la mah bangin ah ama khut kuak sung bek mah ah kinga in ah hi leng pen eite a dingin ah tua bek lungnopna om hi. A dang khat sa lai ni. Hong itna pen kam a gen zawh hi lo maw. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tatna dingin na, singlamteh gilo hong thuakna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Ka nuntak tawntungna in na, nakpi dahna a hong thuakna, lingkiphan lukhu hong khukna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang hong piang thupha, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, ama hang lametna a pha, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kammal gen zo hi lo. Lesson makaite Jesu min tawh sam hi ni. Mun tuam gam tuam panin ah zong ki-en mate, pawlpi mi teng bek hi lo, a pawlpawl a tuamtuam panin ah ki-en ngeingai. In ah khuahun hamsatna tuamtuam, natna tuamtuam a tam banah hih bangin ah nong et theih manin a masa in lungdam hang. I kipat nadingin ah kei tawh thungetna nei ni maw? Nisim naisim hong cing kem Abraham, Isaac, Jacob Pasian, kong biak uh Topa Pasian aw, tuni Sabbath ni siangtho zingsang phate ngahin Sabbath hunte Topa kipan thei, Sabbath school hunte kipan thei in damnate tawh nong tuam manin Topa Pasian lungdam ung. Topa Pasian, hih hun sung a patna pan a tawp dongin Topa, na Kha Siangtho na vantung mite nong cingkem ngiat a, vai khempeuh thugenna tuamtuam, lasakna tuamtuamte a kipan Topa Pasian nangmah in gualzawhna nong piak dih deihin ka Topa Jesu min tawh ngen kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei mate, tuni Sabbath school hunte nuamtaka hong kipansak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Khuahun sia i zah kawmkalah Topa in ah ama i thunungtate kikum kik thei dingin ah online pan ahi zongin Facebook panin ah lawm le gual u le nau hih zangkai tua ahih manin ah i biak Pasian min i phat masa hi. Topa in ah a Sabbath nite a zang thei dingin ah mun tuam gam tuamah hi ta leh, inn ah hi ta lehang cidamna hong pia i biak Pasian min i phat hi. Tutung a i lesson ding pen lesson, Lai Siangtho a tuam diakna, Lai Siangtho in laibu dangte tawh a kibat lohna, Lai Siangtho in ah lamdang diak ahihna le telhak le kicing diak ahihna pen tuni i lesson kikup ding i a thulu hi. Tua hi in ah Khristian tampi takte in ah i neih khop ahi Lai Siangtho pen kum 1600 huam sunga ki-at hi in ah, kum 1600 huam i cih pen tulai khangin tuat lehang khang 20 bang hi ding hi. Tua ahih manin ah tua huam sunga a ki-at hi Lai Siangtho pen kitukalh le a thu kilamdang, a gen uh tuam deuh cih om lo in ah, kithuhual in ah, kikingkalhna om lo in ah, a gen nop uh a mungtup uh ahi Jesu gupkhiatna le Jesu nihveina hong pai nadingte khempeuh pen a kibang in ah Lai Siangtho lui panin ah Lai Siangtho thak Mangmuhna dongah, Piancil pan Mangmuhna dongah kitel takin ah hong na gen hi. Tua hi in ah tuni a i kikup ding i thulu khatvei i Lai Siangtho kam ngah simkhawm ni. Na thu in lam hong lak dingin meivak hi a, ka paina lampi adingin khuavak ahi hi. Late a lian 119 a neu 105-na ah na at hi. Tua mah bangin ah Pasian i thu pen eite adingin ah lam hong lak meivak ding hi cih tuni in ah i kikup khop dingin ah ken hih teng tawh hong malep hi ning. Ngaihsun khawm, kikum khawm ding hi hang. Hih i kam ngah en leng pen, na thu in lam hong lak ding meivak hi a, ci-in ah meivak cih pen Pasian in leitung a bawl cianga a bawl masak penpen khuavak hi mawk ahi maw? In tua cianga khuavak i cih pen na khempeuh adingin ah a kisam pelmawh, nuntakna a nei khempeuh adingin ah a kisam masak penpen in ah khuavak hi cih. Tua pen Pasian na thei lua i cianga na khempeuh, leitungah om na khempeuh a bawl ding cianga zong Pasian in ah a masa penpen a khuavak na bawl ahi ve. In tua in ah, hiah i kam ngah om mah bangin ah lam hong lak ding meivak, tuate a nihna ah ka lampi adingin khuavak hi ci ahi ve. Meivak cih leh khuavak maw? In tua cianga hih Lai Siangtho tukal, tu quarter sung i sin ding limlim pen Lai Siangtho koici khiat ding cih hi in ah, tua Lai Siangtho i khiat dan pen lam hong lak ding Kha Siangtho khuavak a om kul. Tua hi kei leh pen hih Lai Siangtho i khiat dante khawng pen ut bangbangin zong kikhia thei mah e. Ahi zong hih Lai Siangtho i deihna, tua laibu i deihna in ah tua dan hi cih Pasian i deihna lian bangah i tel theih nadingin ah Kha Siangtho lamlahna kisam pha mahmah hi cih i kam ngah inah hong lak hi. In tuate, hih Lai Siangtho panin ah Sia Thangpi hong gen khit mah bangin ah kum 1500, kum 1600 khuam mah a ki-at hi inah Lai Siangtho hi a tumdang diakna ci mai ni ei maw? In Lai Siangtho pen bang hanga laibu dang khawng tawh kibang lo hiam cihte pawl e maw? In leitungah Lai Siangtho bu pen mi billion 4000 dektak, billion 4000 bang kithoh khin hi ci ei ve. Lai Siangtho bu pen leitungah laibu tam a kithoh penpen a billion a, billion 4 bang kithoh khin. In laibu limlim Lai Siangtho ahi lo, hua banga, Mao Zedong a kici Sente i makaipipa ci mai ni maw, nidang lai-a. In tuapa i laibu bang pen million 800 bang kithoh hi ci ei ve. In tuate a thumna, a tam thumna, a kithoh tam thumna pen Harry Potter a kici tua tangthu bu maw, fiction namdante pawl. Tua pen million 500 bang kithoh hi ci ei ve. In tua teng tawh leitunga laibu dang minthangte tawh etkak leng hih Lai Siangtho bu pen a billion 4 bang hi inah, a dang teng pen a kithoh a tam nihna pen a million bek ai ve, million 800 bang maw? In tua na hih dan a i tak ciangin ah Lai Siangtho hi a tumdang diakna tua zong khat kimu maw? In tuate, hih Lai Siangtho pen kampau 610, minampi ci mai ni maw? Minampi leitung buppi theihpih pau a kizang nam 690, nam 700 bangin ah Lai Siangtho pen amau laitek tawh nei uh hi cihte pawl maw? In tua ciangah hih i et tak ciangah Lai Siangtho pen bang hanga hih zahta kithoh, ahih kei leh bang hanga Lai Siangtho pen kamnam khempeuh tawh kithoh thei hiam cih i et kik tak ciangah hih i kam ngah a om ahi Pasian Kha Siangtho lamlahna tawh, makaihna tawh a kibawl ahih mana hih Lai Siangtho in leitung bup tuama mikim adingin ah kinei thei, kihawmkhia thei hi cih tua pan zong kimu thei hi cih i phawk ding maw? In tuate, hih takah Lai Siangtho in ah hih dana thute i muh tak cianga ci, Lai Siangtho pen a muanhuai mahmah ahihna hong lak hi ci ei ve. Bang thu hiam cih leh Lai Siangtho pen nang pen na muanna Lai Siangtho om takpi hi cih na tel nadingin ah nang bang siksan ding, ahih kei leh teci a thau a tha bang lak thei ding cih tua pen ei le ei kidong leng i phi dan zong kibang lo thei maw? In ahi hanga hiah tuate lak pana manuscript a kici, tanglai-a Thuciam Thak a ki-at, khut tawh a ki-at ngiatngiat pen AD 400 khit lam cianga kizong kik in ah kimumu, kimumu in ah tuni dong ciang pen 24600 bang tanglai-a Lai Siangtho khut tawh a ki-at ngiatngiat muh ding om lai hi ci mawk ahi ve. Tua pen koima tai thei lo maw? Cih tuni Sunday ni ken tua teng hong gen pak ning ei. Tua bek tham lo mate. Lai Siangtho bu pen set zong pana printing press mate. Tua a kithohkhia masa pen hi ci mawk ahi ve. Tua khit banah a kiletkhia kam khat khit kam khat, a kiletkhia masa penpen hi ci. Tua khit ciang a kibawl, kikhawm, a kihawmkhia laibu a tam penpen hi ci mate. Tua khit banah pau nam khempeuh nam 95% bang pen tua Lai Siangtho bu ah kilekkhia in ah kihawmkhia zihziah hi ci. Lai Siangtho sungah a tuam diakna pen ci, nambat khatna ah Pasian in leitung mite a hong hotkhiatna thu om mate. Nambat nihna ah genkholhna, genkholhna pawlkhat om maw? Tua khit ciang a dang teng bang teng om lai a le, a nungta Pasian kammal thu honkhat om. Kha Siangtho humop ngiat ahihna tampi tak om hi ci maw? Ken hi tengah ka comment nop ah Lai Siangtho pen kum 1500, 1600 khuam sunga ki-at hi napi in, at pen mi 40 val, mate, khang 40 val, a tomno in ah khang 40 val ki-at. Tua sungah i et takteh, a hun uh kibang lo, a atna mun uh kibang lo. Pawlkhatte ahih leh gospel a paina, pawlkhatte ahih leh thong sung pan ahi zongin ah, pawlkhatte ahih leh kumpi inn sung pan, pawlkhatte sal hihna pan, cih bangin ah na na at uh hi. John bangin ah Mangmuhna atna ah Patmos tuikulh ah si dinga kikoihna pan a man tua Pasian i hopihna hong atkhia hi. En hihte i et tak ciangin ah a mun kibang lo le a hun kibang lo a ki-at hi napi in, a thu a mungtup uh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Jesu hong gupkhiatna thu ahih manin ah, Lai Siangtho Lui in ah Jesu hong gupkhiatna le kum 1000 manna dong in ah hong tangko na na gensuk hi. Khat veivei pawlkhatte in ah Lai Siangtho Lui sungah gupkhiatna thu le hehpihna thu om lo khawng ci thei hi. Ahi hang hehpihna omna pen Lai Siangtho Lui sungah i sim takteh, i Lai Siangtho Thak i sim takteh, Lai Siangtho Lui sim kik le hang tua sungah a gensa tampi tak na na om hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen kithuhual in ah kibukhat ahihna le a tuam diak ahihna ei a sim Khristiante in ah kimu thei hi. Pawlpi zong tam diak hi mate, Khristian pawlpi pen pawl dangte sang tam diak e. Tua pen Lai Siangtho in thuthuk deuh ahih tak cianga i tel dan kibang kim lo maw, Kha Siangtho in hong hilh ahih kei leh kitel kim lo ahih manin ah mite in ah pilna neite in ah amau tel zah ciatciat tawh kituak in ah Lai Siangtho sim a, tua telna zah tawh kituak in ah pawlpi hong phutkhia cih kimu hi. Tua ahih manin ah pawlpi pen i theih dingin ah a tul a sim a om hi, Khristian pawlpi Lai Siangtho a zang. Tua ahih manin ah i bek ah i et ciangin zong Lai Siangtho pen tuam diak lamdang diak ahihna pen kei bangin mu ing. Hiah tawmkhat ka gen nop lai pakah, Late Lai Siangtho pen BC 1500 kim a ki-at hi in ah, in tua sungah tu laitakah a kideih mahmah ci ni maw, Lai Siangtho pen unique ci in ah, ei pau in bang ci dia tua pen a hun zui ah maw taw, thak den, kideih den, zat theih den ahi in ah, in hiah Late Lai Siangtho 91 bang pen Khristian khempeuh in tu laitak a kizang ahi ve. Na ngei ah mi 1000 maw taw, na kim ah mi 10000, zan ah thaltang lengte ci ahi zong, a vak khiankhian pulnatna cihte pawl, tua Lai Siangtho pen tuma kum BC 1500 ci leng, AD khit 2000 ci leng, 3500, tuma 3500 hun lai pek pan a ki-at lai pen tun hong khit sasa ni maw. In tua hi ciah Lai Siangtho pen a tawntung in ah a mun tawh a hun tawh kituak a, Pasian in ah a mite zat theih ding, kisap hun a zat theih ding a, a thu pen a hun hun a thaksuah den ahihna maw. In lui ngei lo. Gentehna laibu pawlkhatte bang pen hoih mahmah kici nai pen ahi hang a tawntung a Lai Siangtho dan a thaksuah laibu om ngei lo ve maw. Khatvei sim leng pen ka sim khitsa hi ei ci, kisim nuam nawn lo, lui suah pah cihte pawl. In tua ken Lai Siangtho pen unique mahmah laibu ahih lam Kha Siangtho humopna tawh tua hong behlap nuam ing ei. In a nihna ah i Sunday ni kahto ni in ah tua i gen teng pen Sabbath nitak a teng hi in ah thumapi teng maw. In a nungta Pasian kammal ci Sunday ni ah, hih tengah thu khatpeuh i gen ciangin i gen nunung thute a thupi penpen hi thei hi ci. Kamvaikhakna cihte pawl, gentehna, ei mi bang ci leng, nutek patekte a sih ding cianga a tate khawng va khawm in ah kamvaikha mate. In tua pen a dam lai uh a a tate tungah a genkhiat thu sanga tua a sih kuan lian ding cianga a kam nunung a vaikhak pen, tua pen mi lungsim a teng zaw zong thupi kingaihsut zaw hi maw. In tua mah bangin ah tua a nungta Pasian kammal i cih zong bang dan in ah kuate in ah kuate tungah kammal nunung vaikhak a, tua thu in bangzah ta in thupi hiam cih hih Sunday ni-ah ensuk ding hi hang. In Thuhilhkikna a lian 32 a neu 45 pan 47 sim leng pen, tua tengah Israel-te in ah Pasian thu mang in ah, Pasian thu a man uh a leh a khang a khang in ah Pasian i hoihna, ahih kei leh Pasian i kepcinna, Pasian hoihna mu ding hi cih tua Moses in ah Israel-te tungah a sih ma deuh laitakah a kam vaikhakna maw, a dihkah a kammal nunung pen Pasian thuciamte, Pasian thukhamte mang un, na nungta ding uh hi, nuntak nuamin na nungta ding uh hi cih tua a kam vaikhakna hi in ah, tua kam vaikhak ma lian a om ma in ah Pasian in ah Israel mite tungah a bawldan, a piang thu teng pen Moses in ah a sih ma lian laitakin ah Israel mite tungah, Israel mite kaikhawm in ah a thu teng, a thupiang teng na gen dikdek ahi ve. Tua a gen dikdek khit tak cianga Pasian in thupha a piak, Pasian thu a man uh cianga Pasian in thupha a piak dante khawng, Pasian thu a palsat uh tak cianga Pasian in ah amaute tungah hamsiatna a tunsak dan cihte khawng maw, a tisa a gensuk in ah, tua khit tak cianga hiah Thuhilhkikna a lian 32, 45 pan 47 tua hong na atsuk hi. In tua a kammalte pen hiah i lesson ah koi bangin Moses in Pasian kammal pulakin khapsa gam a lut ma uh Hebrew mite nuntakna sungah Pasian kammal a vangliatna pulak hiam ci. In hiah Thuhilhkikna a lian 32 a neu 45 pan 47 i sim pak ding a, Sia Thangpi. A Lai Siangtho ngiat zong khatvei ta sim leng maw. In tua sungah pen Pasian thupiakte, Pasian thuman thutakte hoihtak lencip ding ci in ah, kam vaikhakna ahi mah banga Israel-te, Moses in ah Israel-te tungah na khangsawn, na tusawn, na tasawnte tung uah, hua na luah ding uh Kanaan gam na tun uh ciangin ah na tu na tate tungah kigen sawnsawn un cih thu ahi ve. 32 a neu 45 pan 47. Moses in Israel-te khempeuh tungah hih thute a gen a man ciangin amaute kiangah, hih thu khempeuh limtakin zui unla, na tate un a zuih dingin na hilh theih nadingun tuni-a note tungah kong gen thu khempeuh na lungsim uhah koih un. Bang hang hiam cih leh hih pen note adingin a thuneu hi loin note nuntakna hi a, a luah dingin Jordan galkhat na paina uh gam sungah hih thu tawh sauveipi na hing ding uh hi, a ci hi. Pasian i thupiak maw tawh, Pasian thukham ngeina kipte hoihtak na zuih uh leh, hua Jordan gun galkhat na luah ding uh Kanaan gamah sauveipi na nungta ding uh hi ci mawk ahi ve. Pasian thu i cihna nuntakna maw tawh, Pasian thu um leng nuntakna hi zia pen, Jesu um leng pen i lunggulhpi bang hiam cih leh tawntung nungta ding hi mawk ahi ve. In leitungah zong Pasian hong piak ahih kei leh Pasian i hong gen bangin ah, Pasian lam hong lah bangin ah kalsuan in hi leng pen leitung i nuntak adingin ah nuntak sauna, khansauna, sauvei nuntakna ahih mah bangin ah, kha thu lamah, Pasian thu lamah gupkhiatna thu sangin ah Pasian i thu danin a kalsuan leng pen, tua pen a bei ngei lo tawntung nuntakna maw tawh, tua tawh tehkak leng. In ken tua Sunday ni tawh kisai tua hong malep ning ei. Leitung bei ding ciangin ah Pasian in ama tungah a thuman Lai Siangtho bangin a nungta mi tawmno khat nei ding hi ci. Tua mite in Pasian thukhamte le Jesu upna a nei mite hi ding uh hi. Mangmuhna lian 12 a neu 17 ah ci maw. Hih mite in Lai Siangtho hong hilh bangin nungta ding uh hi. Leitung nopsakna dingin nungta loin Jesu in a bawlkholhsak tawntungin mitsuan mite hi ding uh hi. Ei zong Jesu hong bawlkholhsak tawntungin mitsuanin i om hiam? Khat le khat i kingaihsut ding kisam hi. I tatna, i hekna, kim le pamah kikholhna, lawm le gualte tawh omkhopnate ah bang i mitsuan kha hiam? Hih tengah ken kong sim beh nop ah, Johan a lian 1, a neu 1 pan 5-na i et takteh, a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh tungah khuavak hong tunpih hi. Tua khuavak pen khuamial lakah tang a, khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Hih tengah i etsuk takteh thu mawkmawk hi lo in ah, i pen Pasian i thu hi. Pasian i thu i cih pen a thu hong piang in ah, a thu bang in ah mihing in ah hong piang to hi. Gupkhiatna a om theih nadingin ah a masa in ah geelna om a, tua geelna pen leitung pian ma a kigeelna, Pasiante i geelna ahi hi. Tua Pasiante i geelna pen Johan a lian 1, a neu 1 pan 5-na sungah hong gensuk a, tua geelna panin ah, tua thu panin ah a nungta mihing hong piangin, mihing panin ah gupkhiatna hong piangto ahih manin ah, Lai Siangtho bulpi in a lianbel le a pulak thu in Jesu in Messiah dingin mihing in a hong pianna hi ci hi. Mihing a hong piankhiatna pen a thu bulpi in ah gupkhiat nading hi. Bang hanga hih Lai Siangtho in Pasian kammal in ah nungta hiam i cih leh, ama i hihna khempeuh i et taktak ciangin ah, a tawpkhakna sihna panin ah hong tankhia Pasian i kammal tungtawna hong pai toto ahi, genkholhna tungtawna hong pai toto ahi Jesu Messiah eite lakah gumkhia dingin ah hong paina zong thu panin ah kipan ahih manin ah Pasian i kammal in ah nungta hi i ci thei hi. Tua in ah hih tengah Johan a lian 1 a neu 1 pan 5-na sungah teltakin ah hong gen hi. Tua thu in eite a dingin ah nuntakna hi. Pasian i thu pen ei a dingin ah nuntakna hi. Tua Pasian i thu tungtawnin ah eite in ah tawntung nuntakna a ngah dingte i hihna le gupkhiatna ngah i hihna pen hih i lesson tungtawnin ah ken comment maw, kong gen nuam hi. Khat kahto ni in ah, tun a banah Monday ni, Monday ni ah en to le hang. Kua in koi pan Lai Siangtho gelh? Hih pen dena i gensa maw? Kua in koi pan Lai Siangtho gelh cih a zungpi pen, Lai Siangtho a gelh taktak pen mihing hi napi in a gelh theih nadingin ah hong paikhiatna pen Pasian kiang pana hong pai hi ci leng kikhial lo hi. Hih Lai Siangthote a pian nadingin ah a gelhsak pen vantungmi khat veivei Michael khawng na ci maw? In Mangmuhnate khawng i et tak ciangin ah, Daniel sungte khawng i et tak ciangin ah, Pasian i vantungmite i lahna tungtawnin ah na na kigelh a, Mangmuhna Johan in a gelh laitakin zong vantungmi sawlna bangin ah na na gelh hi. Tua ahih manin ah hih pen a piang khempeuh pen i et tak ciangin ah Pasian i sawlna hi. Moses hun lai-in zong hih gupkhiatna thu, Moses in ah a mite a sih ding tak ciangin ah Pasian i gen na na gen mawk hi. Pasian in nang Jordan gun gal na kai kei ding hi ci ahih manin ah Jordan gun gal a kai loh ding a mipite samin ah hoihtakin ah gen hi. Pasian in ah, Pasian mahmah in ah note Jordan gun gal ah hong makaih ding a, hua miliante hong gualzawhpih ding a, tua nungah Joshua hong pai ding hi ci. A masa a pai pen kua hiam cih leh Pasian hi a, Pasian i nungah a pai pen Joshua hi. Joshua khit ciangin ah mipite in zui-in ah Kanaan a lut nading un ah Jordan gun hong kantan uh hi. Hih teng a i et tak ciangin ah Sinai a tun ma, ci ni, San Tuipi a kan un zong Pasian i thu mah tawh na na kantan uh hi. Hih Jordan gun a kan leuleu tak ciangin ah a lamdang khat ah Pasian i thukham, Pasian i thu, siampite in ah tua thukham singkuang pua in ah a sikna ciangciang uh leikeu suak mawk hi. Tua hi in ah tua zong pen a lamdang mahmah. Na thu in ah kei a dingin ah lampi hong lak meivak hi. Leikeu hong tawnsak thu hi. Zan ciangin ah nitang hong pia meivak hi, a cih theih nading un ah Israel mite Topa in ah sun tawh zan tawh tuipi a kantanna dong un ah na a ompihna ama thu hi cih tuni in ah Lai Siangtho kammal tungtawn in ah i mukhia thei hi. Kua in koi pan gelh hiam cih, Lai Siangtho a gelhte in mi tuamtuam omna kibang lo, ngeina nuntak khuasak zia a tuamtek, mun le mual kilamdang ciat hi. Tua hi taleh amaute tungtawnin Pasian in a mite tungah hotkhiatna thu hong hilh hi. Paikhiatna sung khawng, Amos sung khawng, tua ciangin ah Jeremiah sung khawng, Daniel sung khawng le Mate sung khawng, Philippi Mangmuhnate ah i et tak ciangin ah a gelhte ahi zongin ah a gelh dante uh zong kimu thei hi. Lai Siangtho in ngeina kibang lo mi tuamtuam, mun tuamtuam panin a kigelh ahi hi. Kimkhatte in kumpi inn sung pan a gelh uh hi-in, kimkhatte thonginn sung pan, kimkhatte missionary a paina pan, kimkhatte ahih leh a tuamtuam hamsatna gam sung panin ah a gelh uh zong tampi tak na om hi. A thuakna uh kibang lo in ah a gelhna mun uh kibang lo napi in a thu khempeuh den a i gensa mah bangin ah kithuhual hi cih tuni in ah a thakin ah i gen beh nuam lai hi. A theihna uh zong kibang lo ci lai hi. A pilna uh kibang lo. Mosi bang pen kumpi dingin kikoih in, Daniel zong maw, Daniel bang pen gam uk makai lianpi khat. Tua khit ciang pawlkhatte, tuucing pawlkhat zong kihel hi ci. Tuate i laigelh hon khat maw, Lai Siangtho hong suak hi. Upna zong kibang lo lai ding hi maw? A background uh, background cih ciang a, upna background ahi zong maw taw, kibang lo ding ahi ve. Gentehna Paul uh bang hi leh pen lai pawlkhat thong sung pan a ci-in ah ci ahi zong maw taw. Tuate ama background taktak pen bang hiam cih leh Israel mi sung pan Israel sit taktak ahi ci mawk ahi maw? Israel sung pan zong, Israel suan sung pan zong, Israel mawkmawk hi lo in ah Benjamin suan ka hi hi ci ciatciat in ah, ka suah zawh ni giat ni in ah vun atpa ka hi hi ci lai ve. Kiselhpih mahmah lai maw? In hih Judah thukham tawh, ahih kei leh Moses thukham zuih zawhna tawh gupna a ngah ding hi leng kei pen a ngah pen ding pa hi ing, a kici ngam lai ve. Tua ciangah ama background a ve tua pen maw? Paul in ah ama background hong gen kik in ah, in a background uh khat le khat zong kibang lo maw? Gentehna Mate bang pen Topa Jesu in, hei Mate hong zui zo a cih ciangah, amah pen a khawn usi thana a sem hi in ah, zalian mahmah dan khat i tuak ahi ve. Topa Jesu a zum ngei uh a pai tak ciang Topa Jesu in Mate hong zui zo ci. Mate pen tua laitak lian ah pen a zum sungah tu kiukeu lai hi ci ahi ve. Kalathai tungah maw? A tut kiukeu laitak a Topa Jesu in sam, hong zui zo a cih leh vetsa pai pah in a background a kilamdan dan maw? In tua hi in ah, ahi zongin ah background kilamdang phial mah ta leh hih Lai Siangtho pen koi pan hiam cih leh a lawngpi ci mai ni, a lawngpi pen Pasian kiang pan, Pasian humop bangzah bangin ah a hun kigamla ta leh, ahih kei leh a mun kigamla ta leh maw taw, a background uh kibang kei mah ta leh, tua thu a piapa pen khat bek Pasian ahih manin ah Lai Siangtho pen bu 66 a at mi 40 kum 1500 huam kim sung tenga a kikaikhawm a ki-at ahih hangin ah a thu khempeuh kihual mang khin, a kitukalh a om lohna pen a humuampa, piangsakpa khat bek ahih man ahi hi cih hih takah kitel mahmah hi. In hiah a tawpna lam en leng hiah, Monday ni a maw? In Lai Siangtho a gelh, Lai Siangtho a gelh tampi ngeina omna kibang lo uh hi taleh, amaute pulak thute a pia in Pasian khat bek hi ci tua i gen mah hi lel maw? Hih thu in Pasian kammal in thuman tawntung hi ci-in hong theitelsak hiam ci. Pasian kammal in ah thuman tawntung hi cih hong theitelsak hiam ci. Tua hangin ah maw taw, tua i gen deudau suk teng tungtawn in ah Pasian kammal pen thuman mah ve e cih bangci dia i lungsim ah tet a tihseih khat kipsakna ahi zong maw taw, tua dan khat hong paw kha hiam ci ahi zong maw, tua pen i lesson in ah hong dong ahi ve. In tua i sinna tungtawn ah pen bang hangin ah mi tuamtuam in at mah taleh Pasian i khumopna pan lawng khat bek pan ah hong pai ahih manin ah hih pen muantak mahmah hi cih khat i lungsim sungah kithak phawkna ahi zong maw, in tua dan na nei hiam hong ci nuam ahi ve lesson in. Ken hiah khat comment hong la leng. Timote nihna lian 3 a neu 16 ah Lai Siangtho buppi pen Pasian i humop hi ci hi. Pasian i humop, Pasian kiang pana hong pai kammal ahih mah bangin ah a vekpi in ah kitukalh ci om lo hi. Mipilte in ah, aksi siamte in ah Jesu hong suah ding takte aksi na en in ah, aksi tawh Jesu hong suahna na na zong thei uh hi. Tuucingte in zong a tuucinna pan un ah aksi mah hi maw, vantung mite i makaihna tawh Jesu kiang na na tung in ah na bia mawk uh hi. Hih tengah en lehang tuucingte le mipilte koici kizop ding hiam maw? Mipilte ahih leh kumpite thudotte hi a, inn nuam sungah, inn hoih sungah a omte hi. A nei a lam a haute hi in ah amau piakpak namtuite zong a tam man hi. Ahi hang tuucingte ahih leh kuamah thusim loh gam sungah a om, a deuh in i khamtungah en lehang gancing i cihte pen a teivang pha lo pian a kikoih ahi ve. Tua dan mah in zong tuucingte zong mipil luate na hi khol lo mai thei ding hi. Tua hi takteh hih lai munah Pasian i thu in a kithuhual ahihna, a lian pen pan kumpi inn sung pan le a neu pen gam sung panin in ah, a thu pen kitukalh ngei lo ahih manin ah a hun lianlian in ah a piang thute pen Topa in ah a theihsak nop mite tungah a kibang hun in ah theisak hi. Jesu hong suah hun in ah mipilte in zong na thei a, tua mah bangin ah bangmah thei lo tuucingte nangawn in gam sung panin ah Jesu suahna thei in ah Jesu na na delh uh hi. Hih in ah Pasian pen a thupitna, Pasian i kammal a thupitna pen kicing ahihna maw, kuama tungah deidan nei lo ahihna pen hong kilangsak hi cih a masa in ah i gen nuam a, koikoi pan kigelh ta leh, kuakua in gelh ta leh, hih a thu in ah thupi in ah cingtak hi cih pen hih tangthute tungtawnin zong i mu thei hi. Ken hih kong comment nop, a dang i comment i pai le zong pai ni in ah, Tuesday ni en suk ni maw? March kha 31na, Lai Siangtho genkholhna. Lai Siangtho in a genkholhnate ahi zongin ah, a genkholh thute, Piancil pan a hong genkholh in ah, Jesu hong sih nading, Messiah hong pai nading le kum 1000 man nading dong den in ah huam hi ci khin hi hang. Tua hi in ah Lai Siangtho in biakna tuamtuam laibute tawh kibang lo hi. Lai Siangtho in a piang ding thute genkholh a, mailam thupiang dingte zong pulak hi. Genkholhnate le genkholhna bangin a piang thute in leitung thupiangte muhtel theih nadingin a bulpi hi. Bang hang hiam cih leh tua thupiangte a uk Pasian hi-in, amah in a hong piang ding thute theikhol in, tua thute ama kamsangte tungah hilhkhol hi. Amos a lian 3 a neu 7 ah, Lai Siangtho in a nungta thu hi bek loin mailam thu a genkhol thu hi, ci-in ah na pulak hi. Amos a lian 3 a neu 7 ah, Amos kamsangpa in bang ci hiam cih leh, Pasian in ah a sep ding khat peuhpeuh genkhol lo in ah, hilhkhol lo in ah sem lo hi ci hi. Piancil pek panin ah Pasian in a genkholhsa hi a, mawhna hangin ah Jesu sih ding zong a kigelkhol, a kigenkhol ahi hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in ah a piang ding thu khempeuh pen a pian ma-in ah genkhol hi, gelkhol hi, theikhol hi. Bang hang theikhol lo ding mate? Nang tuni-a zing cianga na sep ding teng pen tua teng tua teng sem ning cih, na sep ding teng pen tua ci sep ning ei cih pen theikhol hi teh. Tua mah banah Pasian in tua teng tua teng tua ci ding cih pen bang hang theikhol lo ding hiam mate? Theikhol lo ding hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian lam panin ah a piang dingte a theikhol hi loin ama piansak ding ahi dingte pen Pasian in hong genkhol ci leng zong kikhial lo dingin ah ka lamen hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in na khempeuh ama khut sungah len hi. Aman a piang dingte thei bek hi loin ah ama i piansak a tamzaw hi, leitung piang a thute ama piansak hi. Ahi hang tua i cih tak ciangin ah mawhnate Topa i hong piansak a ci nuam hi kei zaw a, Pasian in a piang ding ahi khempeuh thei in ah ama i theihpih lo a piang om lo hi cih i thei hi. I tawh kisai-in kikumsuk dih ni. Dena khat Sunday ni bek kik pak leng, tua tengah Israel mite in ah Khanaan gam, Egypt gam panin ah Khanaan gam a zot ding ciang uh a, Israel a kici khempeuh te i bang tungah sisan kitat ahi ve. Kitat in ah tua pan Egypt mite khut sung pana suahtak nang sisan bang tungah a kitat khempeuh suakta ci ni ei. In tua cianga tua a suakta khempeuh pen Egypt gam pana a paikhia khempeuh pen Khanaan gam a tung hi lo ahi ve. In a makaipipa Mosi mahmah zong pen Khanaan gam tung lo ci leng maw? In Khanaan gam tung lo in ah, tua le Israel mite pen Egypt panin ah mi teng 6 bang paikhia mi ei muai uh in ah, tua sung pan tawmcik bek Khanaan gam lut uh hi ci ahi ve. Lamkal ah a si tawh maw taw. In tua dan mah in ah Jesu sisan i bang tungah, i lungtang tungah i tat hangin ah maw taw, mailamah i phutkhak ding San Tuipite ahi zong, Jordan gunte ahi zong om lai ve. Vantung Khanaan gam i luahtoh nading maw taw. In Israel mite in ah bang tunga si kitat innkuan khempeuh, mi khempeuh Egypt haksatna pan a suahtak hang un ah kamciam Khanaan gam tung kim lo. In tua mah bangin ah Jesu hong gupkhiatna sang ing a ci pawlkhat ten zong pen i sanziauna tawh maw taw, i mai-a i phutkhak ding haksatna tuamtuamte i nanzawh kei leh Khanaan gam pen kitung tuan lo ding, vantung gam pen kitung tuan lo ding hi cih thu a ken ka phawk kik khat tua hong bek kik pak ing ei. In tua le tua Sia Thangpi gen pen, hiah genkholhna kim khat pen Jesu hong suahna ding ci-in ah, Jeremiah te khawng, Isaiah te khawng in, ahih kei leh Late kim khat in zong Jesu hong suahna ding gen ahi ve. In tua a gen pen hih en pak leng pen, Jeremiah i genkholh le Jesu hong suah bang pen kum 600, kum 700 kihal lai ve. En hang tua hun lai-a Isaiah te gen ahi zong maw, tua hun lai-a a gen uh cianga amau in ah zingah thaza hong tung pah ding dana, gumpa hong suak pah ding dana na khansa kha ding uh ahi ve. Ahi hang tua dan hi lo. Tua Isaiah in bang a genkholh khit ciang a kum 700, 800 kim cianga Topa Jesu piang pan in Lai Siangtho pen genkholhna hi in ah, a tun hak ding, a tun baih ding pen bang hun ciang tung ding cih pen kigen thei lian lo napi in, ahi hang tung teitei ahihna maw, tung teitei ahihna tua hiah pan kilang hi. Tua mah bangin ah Mangmuhna sung khawng ahih kei leh Daniel sung khawnga genkholhna, Lai Siangtho sunga genkholhna a tangtung nai lo, hong tangtung dingte pen bangtan sauvei taleh hun khat ni teitei ciangin ah pel lo tangtung ding hi cih pen tua tungtawnin a kimu hi. In hiah i up dingah pen vantung gam om hi a cih leh om takpi hi, i up pah ding hi lai maw? Tawntung nuntakna om hi a cih leh i up ding a om takpi ahihna, tung takpi ahihna maw, a kammal pen, Pasian kammal pen man ngiat ahihna pen tuni in ah hih Tuesday ni tungtawn in ah, kei bang in ah tha ngah mahmah ing. Dena Doctor Kam Tawng i hong dotna ci diam, a gen khat ka ngaihsut khak kiau khat mete. Pasian kammal in thuman tawntung hi ci-in koi danin hong telsak hiam, hong kitheisak hiam a cih khat pen tuhun tawh ngaihsun leng pen, hih Lai Siangtho gelhte pen amau mun tuam gam tuam, Asia gam om, Africa om, Europe gam om cih dan hi mawk ahih ciangah amau teng pen tuhun laitak ngaihsutna tawh tuat leng pen phone khawng om maw, tuhun ciang internet line khawng tawh amau, hih cia, online khawng pana na en zihziah, na en din a tua dan ahih teh hih ci dan gelh ni ngei cih khat om thei di e. A thu a kizawi tawn thei thei dia, ken hih pan hih danin na gelh ahih teh ken hih ci gelh ni ngei cih khawng kingaihsun thei di hi na. Ahi hang tua hun laitaka pen amau kizopna khat zong om peuhmah lo. Kinak gamlat mahmah hi mawk ahih cianga a gelh khat le khat koici dana kihual thei hiam cih tua panin ah, aw, hih pen, hih Lai Siangtho pen Pasian humop taktak hi ei. A mun tuam, mi tuam a hih cia lai a gelh a hun zong kibang lo. Tua hih ci dana a kihual takah a gelh theih pen Pasian humop taktak hi ei cih pen, kingaihsun thei hi mate. Lai Siangtho genkholhna i et Tuesday ni-ah zomsuak lai le hang. Late a lian 22 a neu 16 pan i et takteh, ka kimah uite om a siatna bawl mi hon khat in kei hong um cih uh hi. Ka khut ka khete hong sunlet zo uh hi. Ka guh khempeuh kimu thei hi. Amaute in a hong sal gega uh hi. Amaute in ka puante hawm uh a, ka puan a hawm nadingun lai ai a san uh hi. Ahi hangin Topa aw, gamla om kei in, keimah hong huh pah aw. Hih tengah Jesu a genkholhna hi. Ka puante uh a hawm nadingin ah lai ai a san uh hi, ci hi. Hih Jesu i puansilh a kihawm nadingin ah lai ai kisan a na kihawm takpi hi. A khutte kisun bang a, a khutte panin ah sisan luangin ah siktukilh tawh na kikilh hi. A kisatna hangin ah a vunte kikek ahih manin ah a guhte kimu hi. Tua zah dongin ah a na kibawlsia Jesu pen Late in ah na na genkhol hi. Tua ahih manin ah hih ci et lehang David i at ziau tawh kibang napi in a thu taktak i sim takteh Jesu i thuakna teng na hi mawk hi. Hih Lai Siangtho buppi in ah mailam hong piang ding thu a genkholh lam hih tengah i mu thei hi. Isaiah 53 ah simsuk lehang a neu 4-na pan hong sim ning. Amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng pua khin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eima mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciatah i paikhia hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Hiah ensuk lehang eite i thuak ding tangteng, eite i mawhna tangteng amah kisuan hi ci. Calvary muala thuaknate tawh i etsuk tak ciangin ah kituak deuhdeuh hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in, Lai Siangtho lui in Messiah hong pai nadingte, gumpa hong kilah nadingte, hong pianzia dingte pen hoih takin ah, kitel takin ah hong gen hi. Thuciam Lui sungah Messiah tawh kisai pen 65 vei bang na na gen hi. Tua hi-in ah Jesu hong pai ding, Judahte bangin ah a upna uh ah, Israel mite bangin ah a upna uh ah kumpi inn sung pan dinga um ahih tak ciang mipilte in ah kumpi inn sung va dong masa mate. Messiah hong suak hi, koi lai-ah om hiam, ci-in ah va dong uh hi. Amau i upmawhna Jesu pen leitungah a uk ding le a galte khempeuh a lawnthal dinga lamen uh ahih manin ah nungzuite nangawn Jesu kumpi a ahih takteh a taklama tu ding, a veilama tu ding na kituh bek tham lo in ah, Mary mahmah in ah, ka tate gel khat na taklam, khat na veilamah ci-in ah Jesu kiangah na na ngen khol zen hi. Tua zahta in ah amaute in ah a na lamet uh na hi hi. Ahi zongin ah hong piandan lamdang in ah, khuatano khat pan hong piang in ah, galtaina panin ah, bawngkuang sung pan hong pian takteh mipite i lametna tawh hong kibang lo ahih manin ah, telkhial in ah amaute in ah hong satnim in ah, singlamteh tungah hong khailum uh hi. Tua in ah genkholhnate a tangtunna hi zaw hi cih tuni in ah i lesson i tungtawn in ah, Lai Siangtho genkholhna tungtawn in ah ken tua kong pulak nuam hi. Genkholhna kimkhat Jesu hong suahna, a nuntakna, a nasepna le a hong sihna cihte tangtung khin hi. Jesu in kua hi a, mite in amah kua hi ci uh hiam cihte genkholhna bangin tangtung khin hi. Mite in ah amah kamsang bang khat in ah, mate, nang in Elijah hi teh ci ahi zongin ah, a genkholh a upmawh bang un ah, a gen mah bang un ah, tuate na dong in ah tangtung khin hi. Tua hi-in Pasian in mihing in a hong nuntakna, a hong sihna, sihna pan a hinkikna thu Lai Siangtho in genkhol hi. Lai Siangtho in a gen bangin tangtung hi. Lai Siangtho a muanhuaina kimu thei hi. Jesu hong pai kik ding zong Jesu kudai mahmah in ah hong gen hi, mate. Kei kong pai kik ding hi ci hi. Hong pai kik ding hun ciangin ah, Luka lian 21 a i sim takteh hong pai kik ding hun ciangin ah a piang ding thute na gen hi. Luka lian 21 en suk lehang, kial hong tung ding, pulnatna hong om ding ci-in ah na na gen suk hi. Tuate le tuni in ah tangtung nai hiam? Tuni a pulnatna i lau mahmah, leitung mipilte hi kisalom mahmah in, Pasian om lo a cite in ah koi ah a dal zo uh hiam? Dal zo lo in ah a neu pen pan a lian pen dong leitung bup ah kilungkhampih hih pulnatna hi. Tua pen kua gen hiam cih leh, Luka lian 21 sungah Jesu in na na genkholh ahih manin ah Jesu hong nai, hong pai kik ding hun hong naina Luka in ah a na atna sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in genkholhna tampi tak nei a, genkholhnate honpi khat tangtung khin a, honpi khat tu laitakin ah tangtung a, hong tangtung lai ding zong tampi tak om hi cih hih Tuesday ni Lai Siangtho genkholh cihna ah, hih ken comment hong gen nuam hi ing. Jesu in eite ading a hong sihna bang thu siksanin um thei na hiam ci. Khatvei ciangah en pen Jesu hong sih mu lo hi ve. A thu bek a um. Ai tua na upna pen mi tungah mi in zong a up theih nadingin ah bangci tetti tawh lak ding ci ahi zong maw taw. In tua a i gensuksa teng tungtawn in ah Lai Siangtho pen ei a ding a tangthu hi mawk ahih ciang maw, tua pen uphuai takpi mah hi cih a thauh a thate mate, i tel mi tel nading ahi zong, ei ngiat in zong tetti i pan theih nading ahi zong, tua tungtawn in ah bangteng i mu hiam maw taw. In Mate hi lo, Johan a lian 14 a neu 1 pan 3 sim leng pen a tawpna, Jesu in ah kong pai kik ding hi. Kei va pai in ah note om nading mun ka bawl ding hi. Tua ka bawl khit ciangin ah ka bawlna munah na om theih nading un ah note la dingin ah khatvei kong pai kik ding hi ci. Topa Jesu in ah a kammal nunung ci mai ni maw, nungzuite tungah a vaikhak pen. In tun tuni dong ciang i ngak pen tua ahi ve. Tua ciang pawlkhatte in ah Topa Jesu pen hong pai lo ding hi, hong pai kik nawn lo ding hi cih khawng ahi zong maw, upna tampi om. Jesu ngiat in ah vantung a kah ding ciangin ah kong pai kik ding hi cih kammal pulak ahih manin ah tua kammal pen, tua i sinsa teng khempeuh, thu khempeuh zong tangtung ahih mah bangin ah kong pai kik ding hi. Ka bawlsa, note om nading ka bawlna munah na om theih nading un ah note la dingin ah khatvei kong pai kik ding hi a cih pen, Topa Jesu hong pai kik ding zong pen tichia mahmah, muanhuai mahmah hi cih Johan a lian 14 a neu 1 pan 3 tungah kimu hi cih tua hong gen nuam lai ngei ken. A banah paito leng, Wednesday ni maw? Lai Siangtho gentang thupi. Lai Siangtho gentang thupi in bang hiam cih leh, khatna Messiah thu, nihna hong pai kik ding thu. In Gospel bu li le Paul in Jesu sihna han sungah a kikoihna, han sung pan a pumpi in thokikin mite lakah kilang kawikawi thute pulak uh hi ci mate. Hih mun sanah ei ngaihsut dih-ah bang om hiam cih leh, a kilang kawikawi, Topa Jesu hong kilat kawikawi pen en thei kha lo hi ve. Tua hun laitakah a kilat kawikawi laitakin zong amah a kikholhpih ngiatte, nungzuite khawngin sikha khawng na sa maimai uh mate. Tua hi in ei a dinah koici daninah a muanhuai hi takpi mah hi cih gentheihna khawng i nei kha hiam? Topa Jesu si inah thokik takpi mah hi cia i gentheih nadih a om hiam cih khawng gen dih om dia? Hih tengah i gen ding tampi tak Lai Siangtho inah hong gen mate. Ei Jesu sih laitakinah om lo, ahi hanginah a thawhkik lam thei. Lai Siangtho gen tangthupi i cinah gupkhiatna tangthu i tengah i gen Messiah thu le Jesu hong pai kik ding thu, Jesu thu a cinga a kigen ahi ve. Ahang a kigen hi napi in mi khat bek in gen lo inah mun tuamtuam pana gen in hihte khempeuh pen tangtung khin in. Hiah Lai Siangtho thak a i et takteh Gospel bu li Paul-te i hong atkhiat ci ni maw, Mate, Marku, Luka-te. I etsuk tak cianginah, nungzuite hong atkhiatte i etsuk tak cianginah Topa Jesu i omzia, pianzia kimusuk thei hi. Tua cianginah hih tengah si hi ci hi, Jesu pen si inah thokik. Paul in bang ci hiam cih leh, Jesu thokik lo hi leh kote thugen zong a mawkna hi ci hi. Tua cianginah misite a thokik lo ding hi leh i upna a mawkna hi ci hi. I upna a taksuahna inah, Jesu i upna inah thawhkikna hi. Jesu mahmah in zong Lazarus pen a ihmu ci hi. Aw, Jesu in Lazarus a ihmu a cih tak ciangah a nungzuite in bang ci hiam cih leh, aw, a nuamtuam ahi ve, ci uh hi. Ahi hang a gennopna, Jesu in misi khempeuh a ihmu inah na gen hi. Bang hang hiam cih leh aman phongkik ding ahih man hi. Tua ahih maninah Jesu mahmah zong gah masa ci-inah na gen hi. Gah masa, si inah a thokik masa pen Jesu hi. Thokik inah eite tang dinginah siampi hong sepsak ahihna zong Lai Siangtho tungtawninah i mu hi. Tua ahih maninah Korintu a lian 1, Korintu masa sungah i et tak cianginah Jesu si-a a thawhkikna kimu thei hi. Lai Siangtho inah teltakinah hong gen hi, hih thawhkikna om lo hi leh hih gupkhiatna inah a mawkna hi ding hi. En tu laitakinah Pasian thu um mahmah hi napi hanginah thawhkikna om kei-in a thokik lo ding hi leng i lametna inah a mawkna a suak na hi hi. Tua ahih mah banginah ni tawp ni cianginah hih thawhkikna zong a thupi mahmah ahihna eite inah i mu dinga, ahi zonginah tu mahmah in zong Khristian tampi takte inah i telkhial ahi mate. Hih Jesu tangthu sungah thawhkikna pen mi tampi takinah um lo uh hi. I sih cianginah i kha van khawngah a pai, hell khawng a tung ding khawnginah tuat uh hi. Tua mah banginah upna pawlkhatte inah God munah omsakinah tua panah misite a ding thu ngetsak lehang vangam a tung ding khawnginah ngaihsun uh inah misite a ding khawng thu na ngetsak uh hi. Ahi zonginah i sih khit ciang kibawl kik thei om nawn lo hi cinah la i sak mah banginah kibawl thei nawn lo. I pian lai, i nuntak lai sung tenga teng khempeuh thu hong kikhen dinga, ni tawp ni takteh a pha le a sia a thuak dinginah misite hong tho ding hi cinah Thessaloni sung khawngah zong teltakinah na gen hi. Tua ahih maninah hih lai munah Jesu i thawhkikna inah hih tangthu guipi a dinginah a lian mahmah mungtuppi khat hi. Gupkhiatna dinginah mungtuppi khat hi. Tua in ah nang le kei a dingin zong lametna hong guan thuguipi hi cih i phawk dingin ah deih hang. Amah si in ah a nuntak kik mah bangin ah ama sungah a si mite in ah nungta kik ding hi cih pen eite i lametna hi. Hih Wednesday ni-ah Lai Siangtho gen tangthupi sungah ken tua hong hel nuam ing ei. Hiah a nuai-ah lesson dotna maw? A si mite in a ihmu uh hi ci-in i gen mah bangin, bang hangin thawhkikna kamciam in upna thu ah thubul mahmah hiam? Ci ai ve. Tua thawhkikna om lo ding hileh bang hangin eite upna in a mawkna hi ding hiam? Cih. Hiah Doctor Kam dotna maw? Kician mate le sini hong dotna. Thokik lo ding hi lecin lupna bawl zong mate, ai kei leh na thugelna khempeuh zong nang zong sem lo ding na hi ve, gelkholh nei lo ding na hi ve. Tua hi tak cianga thokik ding hi tak cianga zingsang thokik ning in ah tukum tua teng, zing le thai-a tua teng sem ning cih pen gelkholhna. Tua mah banah Jesu in ah i thawhkik ding pen hong kamciam hi. Eite in zong thokik ding cih lamen i hih manin ah upna nei. Ka si hang, aina, ka ihmut hang, ka si hangin ah Topa dawn veve ning cih lametna nei i hih manin ah mi tampi takte Khristian a kisuak a Jesu a ki-um hi zaw hi. Tua thawhkikna om kei zenzen hileh Khristiante pen a hamsia pente hi ding hi hang ci hi maw? Tua hi tak ciangin ah thawhkikna om manin ah, Jesu gupkhiatna om manin ah, Jesu a sih manin ah eite in ah sihna panin ah sihna zo in ah thokik ding hi hang. Ama thawhkik banah thokik ding hi hang. Tua in ah i upna i a mungtuppi taktak hi. I upna i mungtuppi taktak, kamsangnu genna bang na ciam cih leh, ni tawp hun nunung ni tak ciangin ah dawimangpa in ah a zat ding pen sikha hopihna hi. Dawi upna, na si takpi kei ding uh hi cih tungtawn a sikha hopihnate tawh hong sem ding ahih manin ah en, Jesu a um taktakte in ah thawhkikna om hi cih a letkhan mite in tua tengah kipuk lo ding a, pawlkhatte ahih leh tua hangin ah puk ding uh ahihna pen kamsangnu in zong na na gen hi. Tua hi ciangin ah i upna thuguipi ah hih thawhkikna, misite in ah vantung tung pah lo ahihna, hell zong tung pah lo ahihna, hih tungtawn in ah khatvei pulak kik nuam hang. Thursday ni-ah paito pah zetzet ni ei. Kikhelna piangsak Lai Siangtho vangliatna. Hih tengah kumpi Josiah hong dawk kiau maw? Ama puan balkek, bang hang balkek hiam ci e. Ya, a nuai-ah en suk leng, Josiah in thuciam a kimangngilhna thu a ngaihsut khak ciangin lungkham in a puan balkek hi. Ya, Thursday ni kikhelna piangsak Lai Siangtho vangliatnate ci-in ah, kikhelna piangsak Lai Siangtho vangliatnate, Johan sung, Hebru sungte, Rom sungte i et tak ciangin ah tampi tak i mu thei hi. I lesson hun zong a cingkuan ahih manin ah ken ka khup kawmin ah hong gen ning. Hih lai munah Jesu i tangthute i et tak ciangin ah, hih Lai Siangthote i et tak ciangin ah, eite bangzah ta mawh i hihna pen Topa in hong thuaksak ahihna kimu thei hi. Lai Siangtho in hong gen hi. Lai Siangtho in ah tampi tak a genkholhte pen a tangtunna in ah eite mawhna i hih, mawh i hih lam hong theisak a, tua in ah eite kikhel kik ding bangci hi-a, kikhelna i neih nadingin ah i lungsim Jesu tawh hong kizomsak hi. Ama hong genkholh thute in ah, tulai thupiangte khawng i et tak ciangin ah, genkholhnate i et tak ciangin ah, hun nununga piangte ki-itna hong bei ding, ki-itna hong kiam ding, u le nau sung ki-itna hong kiam in ah, ko bang tu laitakin ah ka khua ka tui-ah ka inn sungah a buai mahmah, itna kiamna hangin ah a na thuak mahmahte hi ung. Tua ahih manin ah ki-itnate kiam in ah hih pen genkholhna hi. Tu laitakin ah ko innkuan bek hi lo in ah, leitung bup in ah kithuak a, a neu mahmah khuata i pianna Zogamte nangawn ah tu laitakin ah lockdown om hi. Tua pen bang hiam cih leh Lai Siangtho i a gen kikhelna hi. Bangbang in ah Lai Siangtho i um kei zongin, i paikhia zongin, Lai Siangtho i hal tui a, i lumlet gawp a, i bal nen zongin ah, hih Lai Siangtho i kammalte pen tangtung in ah, genkholhnate pen a banban in ah, i inn sung mahmah, i muhna, i phual mahmah kimu thei ahih manin ah, tua in ah Lai Siangtho in vanglian takin ah kikhelna piangsak hi cih tuni in ah i lesson tung le tu laitaka thupiangte pulnatnate tungtawn in ah i phawk dingin ah ken tua thukhupna in ah hong gen nuam ing. Lungdam. Thungetna nei ni le lungdam ko ni maw? A vanglian nungta kote Pa Pasian Topa lungdam ung. Tuni pawlpi bupin biakinn ah ka pai theih loh hangin pawlpi aitangin ah Topa, ko teng kikaikhawmin nangma i thu, na kammalte tangtung takpi ahihna le thuman thutak ahihnate tuni kikum thei ka hih manun ka nuam uh hi. Nong ompih manin zong lungdam ung Topa. Pawlpi mi, mi kim khat, innkuan kim ciat Topa na ompih inla, tuni a live a kikhah nangma thu kikupnate tungtawnin a za a ngai en mimal kim adingin ah Topa nang tawh kinaizawkna le na thu in ah thuman thutak ahihna, na kam ciamte le genkholhnate in tangtung takpi ahihna a thakah a um thei dingin nangman mimal kim thupha hong pia ta in. Ka neih lai ding uh hunte sungah hong ompih in. Leitung siatna kim le pam ah a piang thusia lasia hong linglangsakte sung panin ah nangma a muanhuai khutkuak muanhuai sungah na tate, na pawlpi mite ka vek un ah bittakin hong kem ta in. Hun nong zawhpih lungdam ung Topa, om lai hunte ah zong nong makaihna nong kithuahtohpih ding uh cin, Jesu Khazih Gumpa min siangtho suangin nong hehpihnate ngenin a thakin hong ki-ap kik ung Pa Pasian aw. Amen. Tuni Mission News thu pen a meidawi Pasian um lo numei, Biljana thu hi. Amah a kum 20 phakin a masa penpen thungetna khat nei hi. Aman a sanggamnu pen Velushka hi in ah, amah pen khaninin buaisak in ah, khaninin a buaisak in ah, aw tawmtawm khawng aman za thei zel, a pasal in zong za thei. In ah amah khatvei ciang amah kawm a kikiu khawng za, a kipau supsup khawng za, tua ciang zusa aw khawng za thei zel in ah. Khatvei ciang amah le amah zong zusa cia pha in ah, a inn kawm khawngah a paipai dan a khatvei ciang kingaihsun thei zel. Tua ciang a vakkhiat ciang zong tui sungah a kipek dan a amah le amah kingaihsun thei zel. Tua hi ciang amah zato ah pai in ah, a kikuh sawm hang a, siavuanten ihmut za khawng pia ziau in ah, tua in zong bangmah phattuamna, amah a ding hoih tuamna om lo hi ciang a, tua ciang a, a sanggamten RC phongyite kiang paipih in ah, RC phongyite zong bangmah a hoih tuamsak thei tuan lo in ah, tua ciang a, tua thu teng khempeuh pen hih numeinu Pasian thu um lo Biljana in a zak ciang a, aman zong a inn ah va hawh in ah va veh phei in ah a pai a le, hih Velushka in a thu a piang teng khempeuh gen in ah, tua ciang a, aman zong, Biljana in zong thu kong ngetsak ding na ut hia ci tua. Tua ciang amah le amah zong lamdang kisa, bang ci le amah Pasian um lo mi khat ahih ciang a, tua dan a cihkhiat limlim zong aman lamdang, amah le amah lamdang kisa. In ah Pasian a up loh hang pen aman a nuntakna i khiatna thei nuam ahih ciang a, hih New Belgrade Adventist biakinn ah amah kikhawm thei zel e. Tua hi ciang a thu ngen ding cih pen aman tua bel thei in ah. Tua inn a tung ciang a, inn a tung lian cianga Bill Jana in khukdin lian inah cianga ama ding le hih Khanin in a buaisak nu a ding thu ngetsak a zing cianga, thu ngetsak khit a zing lian cianga, tua nu tawh a kimu dinga a pai a le amah pen cidam lungnuam taka a om sinsen a muh ciang amah zong a lungdam inah, aw, Pasian in ka thungetna hong dawng hi ci-inah Pasian muangmawh nawn lo inah cianga amah a lungtang Jesu khut sungah kipia inah, tui kiphum pah hi. Tun amah pen kum 47 pha a New Belgrade Adventist pawlpi khat ahi hi. Pawlpi mite innkhan khat kawm tawm inah tua sungah amau kikhawm uh hi. Tua Qatar mission sumpi khenkhat tawh amau biakinn kilamsak ding hi. Topan na piakkhiatna uh tawntungin thupha hong pia ta hen. Lungdam. Sabbath School zawh le gamdanga te ading thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, Topa nang na hoih a, nang na lian hi. Na itna kip tawntunga na hehpihna kicing ahih manin, hih hun sia kawmkalah hih na pawlpi sungah Topa thusial a siam het lo a, tuni nangma Sabbath nite online pan ahi zongin mun tuamtuam panin ka omna tek panun zangkhawm thei ka hih manun na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa, tu mahmah in ka zak uh ahi. Gamdanga om Topa ka sanggamte un, Topa nangmah hong muanna le nangmah hanga suahtaknate hangin ka nuam uh hi. Amaute in nangmah hong biakpiak theih nadingin a kitangsam, Topa nangman biakinnte ahi zongin a kitangsapte uh a kilei nadingin a kisam sum le paite zong Topa nangmah in ah tunia ka piak uh sumte in ah tuate na sem ding ahih manin nangmah gamzai nadingin Topa nangmah in ah na thupha tawh hong tuamsak ta in. Denin Topa ka kikup uh nangmah i thu nungtate zong kote in ah hih leitung thupiang tawh ka et uh tak ciangin na thute in Topa tangtung takpi ahihnate mu in, kote nang lam hong kihei a nangmah hong pai nading a manlangsak nasemte ka hih theih nadingun zong mimal kimkamna mun ciat uh ah thupha hong ngahsak ta in. Hong makaih inla Topa nangman ka neih hunte khempeuh na Kha Siangtho tawh hong tuamin gualzawhna hong pia in. Hih lesson hun sung nong gualzawhpih mah bangin ka mailam kalsuan nadingte khempeuh uh le Topa ka nuntaknate khempeuh nangmah khutkuang muanhuai sungah hong letsak a nong tonpih ding utin hong ki-ap hong sansak in vanglianpa Pasian aw. Amen. Sani va bang ka len kal ngak lang e. Van mi siangte tawh ka len khawm hun ding, nunnem hong it Topa kiangah. Leitung buainate nong sukha lo ding, tua lai mun nuam hong nai aw. Tua ni ciang gualzawh la sa ding, tua ni zingsang hong ngak la si. Tua ni zingsang pan lungdam den ta ding, tun le sua tawh Topa angah. sau mang om a, khat det khat pan khat det khat a, Sabbath simin Topa pahtawi khin ni. Cin le tuai tawh zalenna mu, tua mun nuam ah zato le han om lo. Angel vanmite le na, sihna aw na zawhna koi ah om a, hankhuk aw na hatna hong lak in. Tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong lak lak si, tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Lung le zua tawh Topa a, tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong lak lak si, tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Lung le zua tawh Topa a, tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong lak lak si, tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Lung le zua tawh Topa a, tua ni ciang gualzo la sa ding, tua ni zingsang hong lak lak si, tua ni zingsang pan lungdam den ta ding. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna bat lah nei lo hi, san lah nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian, kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna'n tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna nong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna'n tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna nong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna bul. hangin tha hong pia hi. Suangpi kitam sung keimah kha hong liahsak, tua suangpi gamgaw tak liahsak. A itna sungah ka nuntakna phumtak, ama khut in kei hong humtak. Ama khut in kei hong humtak. Kisim zo lo thupha hong pia kimat ding, ama hoihna tawh kidim ing. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen, hih bang tanpa ka nei hi kei. Suangpi kitam sung keimah kha hong liahsak, tua suangpi gamgaw tak liahsak. A itna sungah ka nuntakna phumtak, ama khut in kei hong humtak. Ama khut in kei hong humtak. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang, ama dawnin ka lento ciang. Ama hong itna le hong hotna kicing, van a awn tampi tawh sang ing. Suangpi kitam sung keimah kha hong liahsak, tua suangpi gamgaw tak liahsak. A itna sungah ka nuntakna phumtak, ama khut in kei hong humtak. Ama khut in kei hong humtak. Topa hong itna lian hi na lawm lawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong nguangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Topa hong itna lian hi na lawm lawm. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eimah ut dan a om in i leng zel a, amah i heisan lai a hong it pa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa itna bang itna a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte in aw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak ta. A mi teng dia hinna lui a hong luanna. A dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ka pil tonpi hi lecin kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siaman hong tonpi hi lecin kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sang. Ka pil man hong tonpi hi lecin kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpi hi lecin kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n nong zang. Ka lu sathau nilh ka hai nong dim le sang. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. sak a, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sangah hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lusa thau ning ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Hello. Sabbath ni hun pha hong ngahsak i biak Pasian in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Phatna le biakpiakna i man ciangin ah tun i ban hun a om laite zom ni in ah, i hun bante i pai ma-in a beisa kalah hih bang hun sia dawimangpa in hong piangsak hi mah ta se leh, Topa'n a pawlpi mite tha hong pia in ah, a diakdiakin ko in ah sumpi hong la un ci-in ah pawlpi mi inn kim in a vaikhak teh sumkempipa va tai kawikawi a, sum a va ban lak pen pongman i kikhop ngei zah mah a, i ngah zah phial mah kingai manin ah pawlpi mi khempeuh lungsim Kha Siangtho in lawng takpi a, Pasian tawh omkhawm le Pasian muang takpi hi hang cih muai manin ah i biak Pasian in minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen. Tuang tuni zong online ah sumpi 11-te piak theih dingin ah tungsiahte in hong bawlsakna tungtawnin ah lai-atpipa Pa Thang No in ah zong hong bawlsak khin hi. Tua lai munah a pia nuamte in ah 11 ahi zongin ah sumpite kipia thei ta hi. Ahi zongin tua banga a lem thei lo pawlkhatte in ah ka inn uh hong la lai un a cihna om uh leh, kaite tung ahi zongin, sumkempa tung ahi zongin ah na vaikhak lai un ci-in hih lai mun panin ah hong tangko nuam lai hi ung. I zat ngei mah bangin ah Topa'n hun pha hong kop leh mai Sabbath zong tua dan mah in kizang to ding a, mai Sabbath ni eite kha nong vaksak dingin ah Sia Hau i sehsa om mah bangin ah a zasa phawksak hi ni in ah, eite piakkhiatna lamah hanthotna hong neihsak ding mai Sabbath ah Pa Thang No hi ding hi. Ci-in tua teng hong zasak hi ning in ah, tuni tu hun laitakin leitung hun sia semsem in a om laitakin nang le kei Topa i belh viuveu nak leh tua natnate in ban het lo dia in ah, Topa kammal Lai Siangtho mun khatah Korin masa a lian 3 a neu 16 i sim ciangin ah, note pen Pasian biakinn na hi, note pen Pasian biakinn na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi. Tuni-in eite sungah Topa Kha Siangtho a ten nak leh dawimangpa i galpa kha virus lungnote Kha Siangtho in nial ding talkhia ding ahih manin i biak Pasian min i phat hi. Tu-in ah a huam thungetna nei ni in ah, tua ma-in tuni eite Topa kammal kha hong vaksak ding Pa Kim i Lai Siangtho teelna mun khatvei thalak dingin ah hong sim lai ning, thalak nadingin. Rom a lian 5 a neu 16 sungah Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khialhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khialhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cih piak khong thupha a om hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin mimal khat ciat a dingin khalam tha hong suak ta hen. Tu-in ah kei tawh a huam thungetna nei ni. Itna hehpihna vangliatna tawh kidim siangtho, siangtho, siangtho vanglianpa Pasian, leitung hun sia mahmah in na galpa ihmu khong het loin sun le zanin bangci bangin na mi siangthote bawlsia ding cih a vaihawm laitakin Topa na tate hun pha khat nong kawm lai-a, na biakinn siangtho sungah kumpi thukhun tungtawnin sawm nuaisiah in nangma biakpiakna lui thei ding, nong gupkhiatna thubucingte tangko thei ding hun pha ka ngah lai manun na min siangtho phatin lungdam thu kong ko uh hi. Hih bang hun phate Topa nangman hong honsak to lai inla, lem hi na cih leh Topa, hong pai ding kal lam ciangin ah pawlpi mi bupin nangmah kong biakkhop nading uh Topa hong vaihawmsak lai nadingin na hehpihna kong ngen lai uh hi. Topa tuni-in biakinn kipai nuam mahmah, nangmah hong kibiakhawm nuam mahmah hi ta leh kumpi thukhun tungtawn le damlohna tuamtuam tawh Topa kong zang thei kei uh hi. Ka hihna bangun Topa nangman hong sansak inla, mihingte lungsim tawng dong pai letin a mu ka Pasian in ah pawlpi mite a inn ciat uh na ompih inla, na vantung mite in Topa kong biang uah na kepsak ngiat inla, leitungah dawimangpa kha natna lungno khempeuh na mi siangthote in a ngah loh nadingin Topa na Kha Siangtho in mimal, mimal malin na ompih dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa tuni-in kong biakpiaknate hong sang in, zingsang Sabbath School lesson kikupnate hong zawhpih khin in ah, mission news simnate, phatna biakpiaknate ka zawh khit uh ciangin sun hunpi paito ta hi ung. Hih kizat khempeuh Topa aw nangma minthanna hong hisak inla, den ciang ka hawmkhiat ding uh nangma kammal siangthote a zang ding Pa Kim kam le mukte uh nong zatna hangin a za a ngai mimal khat ciat a dingin upzawkna, nangma tung kingakzawkna, nangma thu an duh tui duh bangin kong duhzawkna hong suaksak ta in. Bek tham den ciangin ah sumpi tawh kisai hanthawn ding Pa Tha Mung le kam le muk le nuntaknate hong zasak inla, a za a ngai mite a dingin phattuamna le nangmah in piakkhiatna na hihna, nangmah tawh kizopna in piakkhiatna pan kipan ahih lam mipi in a theih theih nadingin Topa a kigen ding khempeuh, a kizang ding khempeuh thupha sathau hong nilhsak ngiat ta in. Tuni tu laitakin leitungah a buai kumpi uk, hong uk kumpite zong Topa thupha hong piaksak in. Hih natna Topa leitung pilna tawh kidal dingin a kihanciam zawh kha thum bang cing ta in kihanciam zo nai lo hi. Topa nangma thu om hileh nangman dam hen ci-in thu pia lecin dam ding hi napi-in, nangma phalna om nai lo ahih manin mipil pente, kumpi thunei pente in zong a zonzon uh hangin mukhia loin, tuni-in hih kumpi uliante vaihawmna Topa nangman thupha hong piaksak inla, a manlang hinna dalna zatuite a kipan a bawlkhiat theih nadingun kumpi thunei mipil siavuante i ngaihsutna khuakte tu mahmah in hong lawnsak ngiat ta in. Mi tampi tak dahin kapin lau-in lingin a om laitakin Topa na tate hong kempit in ci-in kong thum phapha nuam uh hi. Tuni na Sabbath ni thuphate mimal kim ciatah hong tungsak ta in. Hih thute ka muh ciangin genkholhna thute hong piang hi ci-in ka thei uh hi. Kamsangnu in hong genkhol hi. Lai Siangtho sungah hong kigenkhol hi. Hih thute hong pian ciangin ka Topa Jesu in ah na kong biang dongah hong nai ta ka hi maw ci-in thei un ci-in nong piak thute ka sa uh hi. Tuni-in na mite kipuahpha in, nungak a pilvang ngate bangin Kha Siangtho tawh a kidim dingin na pawlpi mimal ciat hong hopih suk ta in. Topa, ka pawlpi sungah a dam lote zong Topa hong phawksak inla, nangmah damna Pasian na hi hi, hong hehpih inla, damlohna a neite khempeuh damna hong ngahsak in. Naugaite zong hong ko zel dih hi ung, a beisan kong ko zel mah bangin Topa aw, a beisa ciangciangah naugaite cidamin a suah mah bangin a gai laite zong om hi, a suah dong uh tavuan laksak lai ta in. Pitek putekte Topa tha hong khauhsak in. Ka pawlpi sungah makaite thupha hong piaksak in. Leitung buphuam ah pawlpi makai siate in Topa a lungsim ngaihsutna, leitung ci le sa ngaihsutnate hong lakkhiasak inla, Kha Siangtho tawh kidimin na pawlpi hong makaih theih nadingun, pawlpi pastor, pawlpi kem tuamtuamte le leitungah biakna lamah thunei khempeuh lungsim tu mahmah in na lawhsak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Nangma biakzia na lungsim ang tuak biakpiakna hong suaksak a, nitak tuni sun tawntung ka zat dingte uh le hong pai ding kal ah zong ka sep ka bawlna ciatciat uh Topa, na vantung mite in kote nong kepna hangin kim le pam lungnote in kote hong sukha lo a, na Sabbath ni siangthote a kal a kalin Sabbath ni simin a mangkhawm thei dingin na tate hong kembit ding, muandang suandang nei lo itna tongtan ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngenin hong kiapuk hong sangin vanglianpa Pasian. Amen. Hello, hello. A masa in ah online panin ah biakpiakna zang i hih manin ah i vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah hong note masa ing ei. In tuni in ah i biakpiakna online ah ahih mah bangin ah i omna ciat panin ah tuni a i pawlpi a dingin ah khen ding i ngaihsutsa, i khentatsa-te om khin ding hi. Ahi zongin ah i pawlpi paizia tawh kizui in ah sumpi hanthotna, piakkhiatna lamah thapiakna ci-in ah hun i neih mah bangin ah tuni in ken hong nei ding ka hih manin ah tua tawh kizui in ah a masa in ah Topa kammal i zat dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. I theihtheihsa hi ta leh Topa kammal mah a thakin ah i sim tangtang ding pen lunggulh ing. I pawlpi a ding ngiat in ah Lai Siangtho mun ahih leh kei hoihsakna tawh tha ka ngahna hong sim nuam ing. Malakhi a lian 3 a neu 10na, ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm a khat hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong pia ding, kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi. Kim ta hen. Hih takah bang hong gen hiam cih leh, ngahkikna kamciam. Ante pen hong suksiatsak thei kauphe, lungno, aino hoih lote hong lo ding, hong nesak